What is up, guys? My name is Ricksham. Lijep pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu na našem YouTube kanalu. Danas igramo Agar Hrvatsku, kao što je bilo i rečeno na Facebook stranici, u kasnim satima. Tako da ovoga puta opet igram sam, razloga jer je dosta kasno, a normalni ljudi idu spavati, samo ja ne. Da, to je dobro. Odlično. Tako da, novi EP challenge, kao što sam još prije govorio, jer ne volim igrati baš svi EP-om, jer jednostavno me previše puta feedaju, stalno me feedaju. I to jednostavno nije dobro. Pa da počnemo sa samom igrom, odmah idemo do prvog mjesta, kao i inače. So, let's do this. Ovoga puta, evo ga, odmah me prepoznao. Odlično, dobro. Ovoga puta, znači idem do prvog mjesta i htio bi pričat malo u klipu dok hvata malo mase. O tome šta bi trebao, to je šta bi mogao snimati. Bježi. Dobro, ajde prijatelj, daj malo mase, ajde. Dobro, ajde ne moraš. Htio bih pričat malo o tome što bi mogli snimati u budućnosti. Znači Clash of Clans, kao što sam rekao, je bilo već unaprijed organizirano, znači bit će organiziran Clash of Clans videa i samo moram još srediti, nisam sredio za recorder. Znači moram si za recordera srediti. Hvala Nika, hvala Davide, da. Adna, hvala također, evo već sam 6. Da nastavim pričati. Za Clash of Clans mi je potreban recorder, tako da uskoro, pa ne znam, valjda bi trebao neki rekorder s interneta skinuti, pošto većinu vremena se ovi plaćaju. Tako da baš i nemam para da je plaća, sad bez veze neke rekorde, tako da ću nešto smisliti i snimat Clash of Clans. I također vezano, vidio sam da znači na 500 subscribera specijalo, one što sam beatboxa na Omegu, vam se dosta sviđa, pa ne znam, da li bi htjeli možda da vidite to u budućnosti. Znači da vidite još jedan klip što se tiče toga beatboxa na Omegu, jer za malo duže mi treba, kak se zove, da pronađem prave ljude, jer su svi neki kreteni, ali dobro, naći ćemo nešto. Tako da se organiziramo u budućnosti, šta bi trebao snimati, šta bi mogao snimati, tako pa znači Clash of Clans, Omegle, nastavljati naravno Agara. Evo ga, da feedamo malo MB Unity-a i Davida, već sam drugi. Bože dragi, ovo nije dobro. Šta je ovo? Ljudi moji, dobro, idemo malo riskantno sad igrati, sad ćemo malo riskantnije igrati, sad ćemo se malo ništa, bježi bog te mazu, koliki je ovaj. Srčani dobio. Stvari, ajmo se malo igrati s njima, da vidimo šta će on meni napraviti. Će on meni nešto napraviti? Evo, ja sam dobar s svojim prijateljem, Halloween, nemojte... A znao sam da ću to napraviti, zato sam više malo riskirati. Ali dobro, nema veze. Ajmo dalje. Znači, ajmo pokušati do prvog mjesta, sad znamo da Halloween je malo jači igrač, malo je deblji, malo je popunjeniji. Jest da voli jesti kolače povodom Halloweena, ali čuj, gle, mora se malo i debljaki, ne? Ajmo, Adna, ajde, hvala ti. Znači, znaš, pojeli su me tako da moraš malo baciti masi. Dobro, dosta, ajde, hvala ti puno, dobra si ti. Ili dobar, nemam pojma. Uglavnom, pozdrav se jedno. Boni, je to onaj koji ga je feedao? Ne znam. Već sam 8. Ja, ljudi moji, pa šta je ovo? Pa to je sramota. 250... Ma se, ne odaj moja Adna. Joj. Jes to ti Nika? Evo malo masi Nika. Kruv. Joj, to. Ne, cijela Nika, joj, ne. Bišća, ne, gotovo, mrtav sam. Eto tigana, ajde, bišća. Vrt se, znači imao sam ovoga puta sreće malo jače, tako da ćemo ga izvrtiti malo oko sunca. Šta ćeš ti sad? Sad ću da te prepolovim, kao što sam i rekao. Pucaj, ne ja. Opo, ovaj me mrzi. Svaka čast, mrzi me i dalje, ali to ti ništa znači. Dobro, prvo mjesto, ne znam da ću doći. Ne, Adna, jes, dobro, živa si. Ok, hvala Adna, to mali, ne znam, nisam siguran. Tako da nastavimo. Drugo mjesto smo imali do sada. Vajda, ne znam, vidjet ću u klipu kak se zove kad ću editirat, pa ću vidjeti da li sam bio prvi. Makar sumnjam, jer Halloween je bio 400.000 puta veći od mene. Tako da, da. Gdje si, stari MB Unity, kako si? Jel ti mogu kako pomoći? Mogu, evo ti malo mase, evo i to, sad sam možda malo previše dao, nema veze. Bišća, bog te masu. Ja, ljudi moji. Koji si ti? Pa to onaj čovjek mali. Pa to, frende. Tako treba, dao si mi jednu masu, ja tebi dao dvije, znači ja sam tebi feedao, ti meni nisi feedao. Možeš govorno jedno. Nema veze. Krenemo dalje. Boni, dobro. Nenad. Sad ne znam da taj Nenad dobar. I vidim, bacio malo mase. Što znači, mogo bi biti... Pucaj po ovome, ne po ovome. Tako, to, frende. Tako, to. Ovaj Halloween ne valja. On je mene htio pojesti. Ajde, Boni, ne mene. Pišća. Dobre, izvukao sam se. Ajmo MB Unity. Možemo mi to.
Ne, cijeli uč u mene. Joj, možda me krivo si protumačio, stari. Ali nema veze. To, ajmo sprijeda, ajmo da fida malo. Ajde. Ne, Nenad. Bježi, ovdje će bit će kolaps svih kuglica. Bježi. To, David, evo ti Adna, evo ti David. Pljujte, puj. Ajmo. 9. Gdje si, frende? Crvena loptica. Sad ću da ti pokažem svjetlo crvene loptice. Oh yeah. Ajmo. Bonivix. Pa to onaj. Di si? Nema te. Sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Ajde malo. Sad ćemo mi malo. Baš mora kod ovoga uletiti. Ali ne, gledaj. A baš mora na njega. Pa to je... Bježi. Ja mislim da sam u kutu. Ali ja ću pokušat ću umreti još jednom. Dobro, nema veze. Ajmo dalje. Sebo. Ej. Fidaj, Sebo. Nemoj mene jesti. Hvala, Sebo. By the way, to vam je bio Sebo dizajn. On vam inače mrzi mene, tako da je to napravio. Neka, nema veze. Krepaj, Sebo, krepaj. Bježi. Šta me jedeš? Makni se. To, subota je izbes. Tako je, prijatelji, tako je. Zato idemo s petka na subotu. Sebo moj si. Dođi, Sebo. Ti s mene bija i ja. Sad ću ja tebe da malo idem. Dođi. Nemoj bižat. Halo, nemoj bižat. Dobro, Sebo. Joj, sunce ti tvoje. Nika, ali nema mase da poberem to. Ali dobro, ajde. Uzao sam mase. To ima, to Nika, hvala, kraljica si, svaka čast. To Fares, kralju moj, evo ti. A šta ovaj gore glumi? Jel ovaj... nekako mi sumnjiv. Znam da su me ljudi navlačili tako bace kuglicu u jednu masu i onda me pojedu. Znam, prijatelju, ne znam jesi li raspoložen u prijateljskom smislu ili smislu samo smrtonosne zabave. To, Fares, kralj, ti si moj kralj. To je to. Ajde, kraljino jedan. Evo ti sad malo, Fares, evo ti, na. Uzmi i pojedi ovo tu. To, Fares. Partizan. Jesi sad se zezno. To, majstor, tako. David, ovo je to, hvala Nika. Evo, treći smo, odlično. Sebo, znaš šta? Znači, Sebo meni bio 2 puta pura. I sad ja upravo vidim Sebu na vidiku i totalno sam veći od njega. Tako da mogu bi mu malo pokazati ko je gazda ovdje, da mu malo pokažem po turi onag. Di si, Sebo? Sad ću ja tebi pokazati kako se igra. Evo, Fares, pojedi mi ovo. Vrati malo mase, tako, prijatelj, to. Tako. Sad ću malo izbalansirati. Evo ti, David, malo tebi. Ajde, balansiramo. Treći sam, ne znam, baš sumnjiv. Gdje je Halloween nesta? Nema Halloweena. Ne, a taman sam mislio da ću imat neki izazov srediti Halloweena, a sad, dobro. Čovjek odusta možda, čovjek je jednostavno... Više mu se nije dalo biti prvi, znači mislio je čovjek sad sam prvi, sad sam ja najjači, sad ću ja tu se pobiti, niko mi ne može ništa. Kog da sad jedem? Bonivix je naj. Aha. Ej, ne diraj mojeg prijatelja. Biš ča. Tu je moj bio prijatelj. Ne diraj ti mog prijatelja. Ajde, idi. Tako, prijatelj. Daj malo masa. Tako, to, stari. Pa ti si stvoren za timovanje. Vidiš. Evo malo Davido. Prijatelj, sad sam pao na 4. mjesto. A dobro, nema se. Buba. Šta je Buba, bežiš, a? Ne brini. Sad ću te ja pokazati. Ovo je rikša. Uđi u mene, Buba. To, prijatelj moj. Jel to? Ajde, ulazi u mene. To je to. Prvo mjesto, ljudi moji. Prvo mjesto. Na najjače. Jel to Nika? Alo, Nika, uzmi me. Uzmi, Nika, sve jedi. Ako je to pravan. Tu si, frende. Evo na. Jedi sve, Fares. Ti si dao sve od sebe kako bi meni priuštio. Sad sam ga pojao, ali dobro, htio sam samo da... Ne vidim nikoga ništa. Tu me sad jedu ko paraziti nekakvi. Vidi, ko paraziti su neki. Tu si Fares. Fares, čačak, gotovo. Sad su mene pojeli, Fares. Evo, jed Fares, to. Uzmi, Fares, to, gotovo. Ljudi, odlično, svaka čast. Znači, hvala timerima, svima koji su se timali, svima koji su mi pomogli da se uspem, do prvog mjesta, tako je, do prvog mjesta. Hvala svima koji su to odradili. Također, nadam se da se vam moje ideje ove za daljnje snimanja sviđaju. Osigurajte da ovaj video ima dosta lajkova,
naravno, koji je logično. Znači, ako vam se epizoda svidjela, udarite te like, komentirajte, podijelite te se, naravno ne zaboravite pretplatiti. A do sljedećeg videa se vidimo. Goodbye.